Okay, so women community leader, Nyuthe, Salem Nyuthe, society lam lo lo go Mabuthe, my dear colleagues and my dear students. Halai umok bana ga nong mong mai na ba, so chenai chin usungi habong ko permission su bana go nong mong mai ba, tang hi ba. Chen ching ame leader ni, chichi habong classmate ki. Two of them are my classmate. We studied together at Pumlampong School. Yeah. Mong mong si habong bong bana go nong mong mai na ba. Haba gapchan haba ya student te tangwa. Hana ga hamwa lak na si chong mi kam bai tam ta tai ba lai ba kam arrangement kam bai chong ngi sai. Haba yo ni chong empowerment gai ba yo sai. Habong teacher de chong follow gai ba sa ba ni ba sai. Hada kam bai ha si de de ko ki sai. Hai amu ba ni ba. Teacher ni, pawai chang sa iba i Bihar am, Political Science Department ko pawai head gai na ba. Can you stand up one? Wale mana Yanyak, Bai Konyak am. And you are from? Wakching. Wakching, Wakching am di. Sa heng, chimu ini na ching ai si. Wayo political science ko yu bu mai pun ba. Asi de long ni chin lai ya. Pawai ba ni. Thank you. Sini hala mega pai ba. Chen cha mi mai ni u je Nagamese ya. Oh, Nagamese ya. Ni wa ni. Mai na man je wa. Yate aman kile aise koile to bacha khan ni aman etu bosti di, ama khan bosti di ahibo koise. Aru kile koile to Longleng district te posta, bosti majoti ekdum develop bosti. Etu para dekha yate sai kena learn kuribo, select kurise. Etu para ama khan yate aji to learn kuribo ahise. So we have come here not to teach but to learn. Apni khan ke shikaibo nohoi, hoile bi tate birai kena apni khan ke sai kena learn kuribo bacha khan para. Etu hi main target to etu ase. Koi kena etu janai di ase. Amar bosti para bi kunba ase student to, aru khali ektai Sangtam ase, chokra ekta, nohole sob Phom student khan hi ase. Etu bi ene janai di ase. Amar college te bi bacha khan moi khan sai kena bishi develop hoi ase. College te alag alag ase, NCC. NCC tu training tu Mokokchung te, Wokha te, Dimapur te, aru India te bi jai. To star bi pai, aru knight rank alag alag pai. Tate bi bishi change, etu para change kuri, bacha khan la standard na, aru improve kuri, etu NCC. Army ki kuri, etu sob training loi, army laga camp te na, eneka NCC, etu para bi bacha khan bishi dangor hoi ase. Aru ekta tu EU, Evangelical Union, tate tu full time, aru bi ekta ase, tar para bacha khan ke Bible kineka hobo, aru preaching kuribo, prayer kina English prayer tai khan lead kuri, tai khan sob etu para, etu sob kobole pare, improve bishi hoi. Ami koi thaki, aman Phom khan, Dimapur Kohima te jale etu chance napabo. Hoile bi NCC bi Phom khan hi etu. Aru activity sob tu yate tu tai khan chance pai. Dusra te jaile tu kunba hi chance pabo, sob para tu chance napabo. Hoile bi yate full activities tu tai khan participate kuri pare. Etu para ene encourage kuribi. Dusra te najaile yate hoile ene hobo. Amar college te graduate hua karne civil secretariat te ase. Etia tu SDO rank na, ADC rank habe tang kam ni ba cha na. Nyang am ni ba, Tanga am ni ba, Tamlong am ni ba. Hai chine college graduate gai to. Shongwang uje Chingyang am na. NPSC pass na bini hai chine college graduate gai to yo. Siha gai gai ni ai, hanang ga. Chine college ai, shongwa ya tau ba de dai ni si ni ba. Thukia khan jai, ena poila koi thakise. Etia tu bhal jai. Aru NPSC te pass hua karne master khan ahe, teacher khan sob NPSC pass hua karne ase. Dimapur te ki shikai, etu ahe. Ekta tu Kuki teacher ekta tu India te university sobse bhal tu Jawaharlal Nehru University koi, JNU, JNU koi. India te top ase etu. Tate topper ola tu amar college te teacher ahi kena ase. So, India te top kot shikai, etu Teacher khan yate ase. NPSC pass jaga aliba sia page show teacher do andok tene ba NPSC pass ya ba ba ya. Sia ga ba hanang ga. Jene college e ne je mong ma nan na ai jo hala e ba lu chang mai si. E yan ba jene college ne ba chai. Song ba ga mong na thong ba ha e gine. Amakhan Yachung village tu kila advance hoise koile dusra Phom khan tu first Christianity loa tu ekjon, duijon eneka hoi thakise. Aru Christian loile bishi torture kurise. Nami dukh shu ayo, ajo bachene ching ayo. Council ami chung ka na chami Christian mo si ya na ga chin chin am ko mo man long ko ni ki jai. Am ya ga ile ne. Village council para permission kuri kena sob Christian ekelog hoise. Etu para Isor laga blessing bi amakhan bishi dise. Aru bi Isor nam di bhal kam kuribole aru bi encourage bishi hoile bhal hobo koi kena etu kobole mon ase. Asol tu ama kila backward hoise koile tu Phom ene as a whole manu khan Isor para tu aman ki first morom kurise. First tu Pura Namsang khan Christian loise. Manu ekta duita na Christian hoi kena Sibsagar te baptize kuri kena aha isile bosti khan para khitai dise. First tu aman advance hobole thakise. Etu khitai dise. Etu piche te aru sob ama khan ke Christian dibo koina Marangkung manu ekta baptize kuri kena apni jai kena shadi kuri kena ahibo pathai dise. Etu time te aru Wanchung aru Yongnya ahi kena bosti ke attack, Marangkung ke attack kurise. Etu time te first Baptist bi morai dise. Morai di kena tu ka yangau chiro paise lai ja ja chungwa. Isor bi moraise koi kena khushi para ahise. First etu advance hobole thakise ama. Etu piche te Malung te 1872. Etu para etia tu Nagaland te suru hoise. Nohole tu etu para ama khan advance, backward hoise. Isor para tu ama khan ke first morom hoi kena Christianity ama khan ke dia, ama etu accept hobole para nai. Etu para ama khan backward hoise. Etu third te Malung te loise. Etu choi tu bhal para jai ase. Etu para Nagaland ama khan sob pongja tu. Etu para ama khan backward hoise. Etu para eni Isor ke blame kuribole nohoi, ama khan nijor ke blame kuribole ase koi kena ekta eni moi khan la observation eni share kuri ase. Ama la society ke patriarchal society koi. Patriarchal society tu ki ase koile, mota para malik hobo, aru mota para rule kura, etu ke patriarchal society koi. Patriarchal society ama khan enika ase. All India te enika mota para rule kura hi sob jaga te ase. Hoile bi khali ekta jaga te maiki para rule kura jaga ekta ase. Etu tu Shillong. Shillong te thaka Meghalaya khan tu tinta tribe ase. Ekta tu Garo, ekta Khasi, ekta Jaintia. Tribe tinta. Etu Meghalaya, Shillong khan na, tate tu tinta tribe ase, Khasi, Garo, Jaintia. Tate maiki para malik hoi. Shadi kura le mota hi maiki ghor te jabo. Aru maiki khan, bacha khan majo te sobse kon chutu ase, tar para hi ghor te tar malik hoi kena bohibo. Baba, ma para rakhi dia ghor tu sobse ghor te maiki chutu kon ase, tar hi bohibo. Aru sob tar hi mota para inherit loa nishina tu maiki para loa. India te Shillong khan hi ase. Baki sob tu mota para hi rule kura society ase. Ama khan bi mota para kile rule hoise koile, poila time te maram, ki, chiu dai ba shang dai ba yo. Chiu dai shang dai ba, chiu dai shang dai ba kai nan jo. Bahadui India lagai tu aru Nagaland te hoile bi mara mari thaka time hua para mota para rule kuribo eneka thaka ekta thakise. Aru ama khan bi saile, phum khan bi inheritance. Mukchup bi mota para lobo, aru pang di, morung di, maiki na jabo, motai jabo, eneka system ekta thakise. Aru bacha, etu amar student ekta para koa nishina, private school di mota pothaibo, government school di maiki pothaibo. Ekta system, time ekta thakise. Hoile bi 20 years nishina hoise, in 15 to 20 years. Etia tu sob change hoi jaise ama khan. College te bi etia tu, etia sabi nai, maiki khan hi ase. Enrollment tu maiki bishi hoi jaise. Etia tu ama khan society change hoise. Etia tu mara mari time hua nai. Etu para maiki khan hi bishi sincere ase. Etu para maiki khan hi etia college te sob part loa bi maiki para loi thake. Etu hoi kena joldi society te maiki para leader lobo. Etu para ma khan para aru bi chukri khan ke aru bi encourage kuri kena school bhal te eneka pothai dibo. Sob etia tu change hoi, society sob system tu change hoi jaise. Ama khan bi etia bi eneka maiki ke help kura tu, daughter ke help kura tu bhal kam kuri ase. Eneka bhabi kena mong mong si ni ana thil ka chin ba hi ha chung han ha si sung ni ka. Hindu khan laga scripture, Hindu khan laga Bible te thaka tu ek time te tu etu khan thakise. Tai khan laga scripture koa tu ki ase koile, Trump, Trump, tang, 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 kong, yo, Trump, yo. Trump ko, uphani, Trump, uphana nung pa, phayana nung pa ja. Ni ha de, Trump ha ba yo, phayana nung pa. Haji ke jo muhu, ka lung bo muhu, yo. Kheti kura guru bi mari bole banaise. Aru maiki, chukri khan tu, maiki khan tu mari bole bana ase. Niha upan, mu go upan, aji ke pha mo upan ling pai ase. Etu tinta tu mari bole bana ase. Eneka Hindu laga scripture tu ek part tu thakise. Yo, tramo upan, mu ko pa yan ling pai, niha ko upan ha ling pai, ang pai ase. Etu understanding ekta tu ek part thakise. Hoile bi etia tu amar sir para koa nisina, Modi para, Prime Minister para lead kuri kena etia tu maiki school pothai bi, maiki ke help kuri bi, etia tu system tu change hoi ase. Etu para ama khan bi etu, etia etu trend bi jai ase, ama bi etu para, etu karne etu kobole aha ase, aji bi etu program hi thaka ase. Etia koa nisina amar college te bi, etia koa nisina maiki para bishi role loi kena jai ase. Etu para ama khan aji toh maiki khan ke bishi pa manu mong ki ade so mong nang tu ngai ni ade shai tu se ngalai sa ama to ni ba among i among mai si welcome ngai nang long mong mai ni ba. So thintu kam mai si tu ngai ki ya u do ai long mong mai ni ba. Jene jing so ba yo nang do aman so bishi khushi para jai ase koi kena I'll just wind up my speech. Thank you.